bloodclaat cousin. That's how mi used to be through mi love man. Through mi love bloodclaat man. Mi left mi bloodclaat good yard and thing friend. That piece a shit up on the bed dirty boy and mi buy. The little one up on the ground and mi buy. So good man stab mi buy yuh stove. So good man stab mi buy yuh pot. So good man stab mi buy yuh TV and mash up mi back. Right now, bloodclaat. You ready come? No, nah angle yuh candle. And nah angle yuh candle, we nah have a good bloodclaat here. No, mi nah laugh, you know. Serious. Aye, sir. Mi a wait. You a wait? Yeah. You nah laugh? Mi nah laugh, we nah have a good day. I'm gonna have a good day. Mi nah trouble him. Mi nah, Rose, mi nah trouble him, you know. Him beg mi a strength, see Rose, and him come by and knock off figure it out, me Rose. And mi seh, think seh man so loud that. When you left like mi seh, lift up and call, call it. You know I'm a friend, yeah. You know mi a must. You know seh man so video and video come out. Oh, Diamond, when mi do video, you have to ride away if you fall off. Don't make me diss you. Yeah. So mi go up on live next morning now. You see text, you send me Rose, mi just show the text. Only thing inna text a bun him now. True inna text seh, him fi, mi tell him, Rose, you seh mi fi give him back a strength. Him want back a strength, I want get something fi you. Mi seh, alright, no problem. True mi sure, mi seh mi dissing you. Oh, mi dissing you. Mi a try to seh him beg mi a strength. Mi a dissing you. Mi nuh seh nothing bout you dem, Rose. Mi nuh seh nothing bout you dem. Dem man seh go talk bout mi nah no belly button. What, if more of a screen record. I can avoid him now, mi nuh want go so far with him now, Rose. Rose, mi nuh want go so far with him, 'cause dem man used to take. So, true mi used to take, mi nuh really want go so far with him. But man try bring mi down, oh, the damn you can't bring. Man seh, oh, you bring man, dem time mi shoot as they walk with. Man seh, you're the only bloodclaat who I walk with. Bloodclaat gun come inna yuh pants, so. And the police have to be a doctor. You know the real? Monster, you're the only gunman mi see walk with fake gun. That right. Monster, every bloodclaat. Monster, every week you follow your finger fix up them. Monster, you know, and no teeth in your jaw corner. One at a time have to go far as. Monster, when they don't take out teeth, I go Charlotte and go back this. You hear mi ask him? Come on, no teeth round so. Dem take out every teeth a monster dust. Dem tell mi dem monster 22 bloodclaat. Every teeth a fall out a monster head. Every teeth a fall out a monster bloodclaat head. Man seh you want get it technical, mi go get it technical. Man seh, you beat mi like dog, no bloodclaat. You go like you somebody. Man seh, you beat mi like dog, no bloodclaat, monster. When mi want go, mi a beat mi, blind mi. Mi nuh know why you no bloodclaat do mi dirty monster. Man seh you want we get technical, mi go get technical. Man seh, mi a mi receipt dem. Remember, spice mi parade. Man seh, mi a mi receipt dem. You beat mi like dog, nearly blind mi, dirty man. Dirty man, nearly blind mi, dirty monster. Rose, mi nuh wicked, no. Rose, mi know seh the boy left and turn up and go gunna rap on mi. Gunna rap on mi, Rose. You see, you know how mi catch Rose? Mi go do surgery, but he ain't know mi turn off the fan. He ain't know seh mi go do surgery, 'cause mi hide surgery from everybody, 'cause mi ain't want nobody know. So you know seh mi go and check out and just mi paper him. And the boy come down mi yard, you know. And one day that out there for life, you know. When man see mi take off mi clothes, go inna the bed, mi seh, "Monster, shit, yo." So mi seh, "Monster, what do you?" D, mi want seh something to you, you know, obviously. Mi seh, "Our monster, you catch AIDS?" 'Cause what mi ask him, seh, Exactly. "No, I'm not." Mi seh, "Monster, what do you?" "Monster, what do you?" "D, you know seh mi catch gonorrhea." And they come talk to me. Oh, you inna my house, inna my house, Rosalie. When mi seh mi see your cocky, here, post, mi can't go doctor. Ah. Look here, look at them, look at them man, dem beat up. Like Rasta man beat out him blood. Exactly. Look at them, look at them beat out him blood. Rosalie, but you know seh mi have brother. Mi don't know, mi know. Mi carry boy like doctor and send him back a yard. Rosalie, mi have mi proof, so when mi have video run out of mi house, yeah. Mi have mi proof dem. Some man seh mi nuh know classy style mi. Mi fi get it too. 'Cause every minute mi crop up dem dirty nasty young boy, yeah. Every minute mi crop up mi nasty river, mi crop up mi nasty river and John Crow dem. People fi, mi nuh want angle on, you know. Everywhere mi go mi crop up. I want unu so. And I want unu ask if mi fix the whole of unu. All of the batty boy dem mi deh mi fix unu. And mi give unu bloodclaat strength. And mi put unu on top. And mi fix the whole of unu. And I want unu can run out for mi. Eh? No, no, no cocky no good. That's why mi coulda bring. No, no, no cocky no good. No, no cocky flimsy. Crocus bag, powder puff. Suck unu mama. Different from mi bloodclaat English. That mi seh, I'm a Rasta. Anything else, dead boy. See it ya, Rose, mi nah fi tell yuh lies. When mi a run the boy from mi place, yeah. See it ya. See it ya. Diamond? See it ya. Diamond? No, see it ya. Hey, come, yuh shoulda love mi. Yuh shoulda bloodclaat love mi. 'Cause mi coulda mek the man dem bust up yuh bloodclaat. And yuh nuh reach back at all. Yuh shoulda love mi. 'Cause mi care about bloodclaat doctor. Buy yuh medication. On Shane, if yuh go buy yuh medication, Rose, on Shane. When yuh go to the doctor, yuh doctor to mi. Go and call yuh pa. Yuh doctor, when yuh go to the doctor office, yuh doctor to him. Go call yuh pa because she may not know. Mi seh, "Sorry, no mi give him. I no mi give him, sorry, no mi get it from a town, him come from, sorry, can't come from doctor, no mi give him." Mi, the man said, "Be careful. Don't, be careful, don't even." I tell yuh, yuh know, mi do back out man, some bloodclaat and high medication, because when I tell yuh what, him dead too. A man seh, "I shoulda lie, yuh shoulda love bloodclaat mi." A which gyal, yuh go left 3 hour, come on the yard with gonorrhea, and then carry go bloodclaat doctor, and send yuh home back peace and safety. Man seh, "Go ring out yuhself." Man seh, "Go ring out yuh bloodclaat self." Hey, likkle dirty pickney man will shoot yuh. Face inna bloodclaat. Him seh a pickney man shoot him. When mi get no man call pickney man, pickney man. A nuh mi shoot him. So mi nuh know who shoot him. 'Cause I walk with bloodclaat illegal firearm. I walk have sex raw. Mi nuh know who. I never tell him, mi a man seh a good relationship. Mi a man seh a good relationship. Man seh a beat mi here, a beat mi there, a beat mi every bloodclaat. Where? Every week. Every week I get a Missy Elliott. Every week I have a Missy Elliott. Every week. When mi seh mi go home. And mi buy monster stove, mi buy monster TV, and mi can carry mi up the monster house. The man dem pon the ground and the bloodclaat buy monster. When mi a leave, mi take back, when mi a leave, mi take, hey, Rose, when mi a leave, mi take a Guinness bottle and lick out the TV glass. Show di stove, 'cause mi never coulda got di stove, 'cause remember seh bwoy big and tough and him beat mi. And true mi far away from home, mi kinda coward. Mi far away from home, so mi di kinda coward likkle bit. So mi just damage weh mi can damage. Mi waan try dig up, mi nuh know if mi could dig up mi back. So yuh know weh, mi run and di bwoy run mi down and mi mek man stop passport road. Mi first time di man seh weh fi do passport road, man start gambling, kind of gamble. Three times di man seh weh fi do passport, man stop gambling. And mi fi give him back again. Di last time him granny seh, him granny dead, 'cause di big woman love mi. Di woman seh, "Gwaan a yuh yard, Diamond, go home." And mi mek him angry, so man seh, man a run mi yard, go home. Di last time, mi haffi follow man seh, man seh work this. Mi haffi follow man seh. Mi give man seh money two time, man seh gambling money. Mi haffi follow him last time go do it. If I never, man seh nuh have a bloodclaat passport. And man seh like this, mi, man seh nuh have pot fi cook inna. Mi buy man seh pot, stove, ask mi cousin, plate, cup, everybody, every bloodclaat. And mi fix up likkle piece a room. Mi go down a town buy some likkle cheap shit. Mi carry nice curtain from mi yard. Right, every man seh, if man seh clean up, and my curtain dem, my bloodclaat curtain dem. Rose, mi never waan go so far, yuh know. But yuh come pon live and talk bout yuh sister pickney. So bloodclaat what? If mi born as a bloodclaat mule, mi go die as a bloodclaat. We live inna.